Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Mwancho moligeria bagetaseni Ndizi TV waire ya sentunda endengo kwarigania imeyemanye Jumatatu maragova ya bono chinga kitogenda tokabatu kwariganiria mange kura semesa yaito yamaya togenda tokabato gosanga amo nabaliki baito bamangana amaya nyoralitko lya lero nigo ababwatani be dini ya Islamu banyarakoba bagochengera litko lya Eid al-Adha ya bunenchira yemo yokorekinga banyarakoba gosangerekana senchira yamasabo elio koenana anenenga mpinyamano na gwakira mbiamano gwetera gwo korwa ebingwanso bya bongati anda mango mwanchwa omorigereria tukwarigeretie korwa semesa ito yamaya kurendera itanga likatanyore asenchira yobenge. One vote, 1 shilling. Sisi kama Wakisii, hiyo maneno ya one man, one vote, 1 shilling, sisi hatuko. Obiri 1 shilling, 1 man, 1 vote kusiya yaone kiliomo bunge we constituency ya Kitutu Chache North Japhet Nyakonde. Wa sente ito ya Kisusu na bali bale siko ya center baberire meeting ange tatu batabuwa tistima naende nonye biashara na kende yonse kirigita kiristima yatenenire abamenye kurwa somo cyoge susugwe murungania kubatikana no kubara we chinguru cyo morero gwetana semeti enye tatu yanyare ko bagegweta. Rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo. Egeikaro kiaba gavana kurwa Sorogongo rwa Coast no murayibwense Dr. William Ruto gusukirwa mutwe ko bwatikana no gukwanerengana yo gutuguterwa rokoni wa mugoka. Olitoko bwaterana nere koenekia bunachibi cha manelo gichago chira senchira yobo ikirani gakoro kwa saramo manyi nyora boigo mwancho mo ligereria nabo gosanga mana intwe emanye Jumatatu chinsa istatu cha bono botuko gwetara semitanda yitu ya Facebook Ndizi TV News digital gwetara YouTube Ndizi TV News nabo igo gwetara se website ya www.ndizitv.net iritere nangoro kwa Josephat Amisi okwarigania tonyare ko batogosanga amonaye kuri muchakano goikera omwali otoko echakemanye Jumatatu chinsa isato echebono botuko kurase county ya Kisii anene kurase bunge ya Kitutu Chache North nigo abamenyi kurase kenyorogia sombo goli tkolero banyarakoba bagwesokia aso bunge na wakira abisi yo Women Rep county ya Kisii Doris Donya Toto ngambiamono kubatakanege tambo kirekenyara kobagago keira na kwenekia buna egesi Kenya koba gikoremwa ensemo eyo nenchira eyemo abisi yo Women Rep anene gwetera sekigancha keriankafa Kenya koba gikwene Kenya koba goikerania emberoberio ya magendro gati yabo korema ebisi mase chinsemo kenega sima kia gatano na kabire bono Kenya koba gikoremwa ise ya ekigancha ekyo yanga funanya nabo nigo egati yabara yabanyara koba goikerana abo omujumbe we
constituency ya Kitutu Chache North Japhet Nyakundi Boigo anyara kobaga gweso kiana komomochia omokonyi bomora ibwe serikali Gachagua asogosira omoroberi ori bobo bagibwe chibesa gwetera ase omubaro bw'abantu gosaserieta one man one vote ase boigo atabiro omoroberi yoni gora chikoba gokobagana abakenya abango moriki oito dipo nasanya anyara kobaga gwikirana ase omuyego yo nagotwariganiro batiro kobatia nigo bomogoko munene asaba menyi bekenyeru gya Sombogo eki gutoke meye ward ya Sensi meye bunge ya Kitutu Chache North ajaigama igayo konyora igezima kia machachi nsemecho kurwa sabisi yo mugwimendere pwe county ya Kisii Doris Donya Aburi bakuwatirana ne kiumbe kianga. So kama mama county nikitembea na hurumia hawa wa mama sana, mpaka kuna shule watoto wanaenda kuleta maji. So tunaanza kufundisha mambo ya kufanya water storage. Juu hizi borehole tunaweka water tower, tunazipea mpaka solar, watu wanapata maji 24 hours. Kitu ile yezi hatutaki ikose kwa nyumba zetu ni maji, vile tunapata hewa. Omubunge bworongorwe Mheshimiwa Javeth Nyakundi oyiboigo bagawikirana asomo yegoywe niga moto gya mugwimendere pwe county ya Kisii asoko genderera kolema ebisima ebibyekire bitano na bibere imeye county ya Kisii. Dawa ya deni ni kufanya nini? Ndio kwa maana tuko hapa na tunataka kumshukuru mama county kwa sababu ile pesa yake kidogo ya ngafu ameweza kuchimba maji maeneo yote ya Kisii county. Na leo pia tunamshukuru kwa sababu ametuletea hizi wheelchair hapa, wale walemavu pia hao waweze kujihisi na kujisikia ya kwamba pia hao wanaweza kusonga kikamilifu na kwa haraka wakitumia hizi baiskeli wako nazo siku ya leo. Ya muhimu tena ningetaka kushukuru mama county ni kwa sababu ya ile sanitary towels. Chinga kecho omweshimiwa Donya nigate banga iganga ya yenene gochia asamagenderero noko enekianga onyari gwikirane chiri alierete abananchi. Mimi na champion watoto wa mama wapate maji, wa mama wapate stima. Kama hapa tuko Kitutu Chache North, ninaona kazi ya stima inaendelea. Wa mama wanafaa pia wapate stima, barabara zikuwe mzuri, wa mama wapate afya, hospitali wa mama wapate dawa na wapate wale watu wanawatibu ambao ni ma-expert. Sio ile mtu anaenda hospitali anadungwa sindano anaambiwa umedungwa na dawa mbaya ndio imefanya mtu amefanya nini amekufa. Komenta na yue omubunge Javeth Nyakundi niga momochio mokonyi bumurai wenserika Gachagua asogote banga buno mugusi ntorigo chigwanchirana omuroberi one man one shilling. Ningetaka kumuunga ndugu yangu Charles ile maneno amesema ya one man one vote one shilling. Sisi kama wa Kisii hiyo maneno ya one man one vote one shilling sisi hatuko, kwa sababu tunataka maendeleo ipelekwe katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Nonyana boni gamubolia gotika gosege bogesaku na kwene kyanga amagenderera ikerera abananchi buna babete bakolie chira chinga kiche kampeni. Yeye ndiye chairman wa IBEC mahali maneno ya pesa inazungumziwa. Yeye wacha aende akae pale apange hiyo maneno ya pesa, kwa sababu akirudi kwa wananchi na is a senior politician inamaanisha ameshindwa na kazi. Si ndio? Wewe huwezi pewa uongozi na wewe ndio namba 2 katika serikali ya Kenya na unashindwa kusolve that issue of division of revenue ama maneno ya CRA ama vile pesa itagawa. Ya mwisho kabisa, mimi nataka kumwambia kama yeye amechoka na serikali ya William Ruto, wacha ajiuzulu, awache watu wengine waendelee na kazi. Inko ripoterega seni kia onambe ya moho kia Ndizi TV kuruwe kenyoro kia Sombogo ikutoka imeye ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North litari anayenkuru kwa Dipon Hasanya.
Mbiamono omoliki oito diponasanya soroboti urwa senchira yobo ikiranwa bangi ndocho baligari bakubuli ya misinga ikomwira Evelyn Osero asemanye Jumatatu chinsa isato chebono botuka sengencho yechi sababu chitare gutangika talia mona intwe asentunda eye yemanye Jumatatu chinsa isato chebono botuko togosuka motwe nigo obamenyi bakora wa mono MCA kurwa se woda yage susuba nyarako bagweso kitulero nagokora ebarasa se ogokwanera amange ayalengete omuchando banyareko bagwetera gwetani mitinyi tato bono korengana nabarabo nigo batebire nigo chinguru cyomuriro system taranyarako bage kobekwa sensemeyo asenyarete ko bage gusarika semitinyi tato bakora wa mono MCA ward eyo yensemo eyo Anthony Ngundi nigo bamuchiriye company ya Kenya Power se ogotayire getambukero kya bwango na korosia transformer echo kigenda tokoba ekigosarika asensemo eyo nonye nabo nigo mugambi boyigo bwensemo iyagesusu anyareko bakubwatuke kurate ya yentindi gochia asigati yabantu abagera tokoba gwesokia na gosaria chinguru chestima anene chi transformer echo chinga kichinde company eyo ya Kenya Power ekogendra kobage kobeka asensemo eyo gati yabonchore boyigo nigo banyara ko bakoro kyugo taisaneka kwabone company yo asogo taikirana ase baraza yeri tukulyarindire banyara ko bagotegerera ebirero byabase boyigo banyara ko bakonekia nigense moyo bonchoriria yanyare ko bagikorera maiga kubwatikana no kuburwa gwa estima iyo ngagotumanya muri Keito Mildred Mumanyi Ritko lya lero nigo MCA we wadia gesu Anthony Ngundi harigania ebarasa iligokwanira okubora gwesitima ase mitinye tatobono ase kinyoro kya Gesusu imeye bunge ya Nyalibali Masaba ya lero aigase chiro ya Gesusu twabwate barasa yugo kwandra igoro ya mangana yestima abamenyi ba sente ito ya Gesusu na bali bale isko ya center baberire mitinyi ange tato batabuwa tistima naende nonye biashara na kende yonse keligeta kirestima yatenenire aseme tienye tato amalalamisha abera mange batolerere ntubuna barayi tubakonye tonyo restima nga yairandire go cyase bale elinde bagendere ne biashara byabo twa semaniriga twa manyira sobo kungobole ono twa igona ndringa togende to sikamangana Kenya Power ne chi program cyabo ko bakire babe Kristima bantu mbago so naende gero Kristima yakire bachi kubeka chisengenge yagera naende transformer yasalika yatuira naende mitinye bere ngoenda gosoba Kenya Power itobekira umuriro tuibona tena Kenya Power transformer ngore twere gotwara turumuriro naende ntoche tutware chibarasa chinyinge igoro ya mangana ya nigo banyora amaigelio kurwa service ya Kenya Power no nyaringe segekegeke sebono abananchi baigwana nabuna bache kurenda estima no nyana bo nigo omugambi agikeire abasai bali bagucha bachaka koro estima engaki ya chire gotiga pi ekiagera nigo ekoirera transformer kujia abantu baito naliko basabana kolengana no manyitwa irukurwa Kenya Power ebagoteba nga transformer chiri etogoja twatigira abana baita bataregera buya bali bagoike skuru basoma ase polytechnic ande bamakoirana transformer bona barro muriro chire higa obo manyimboro bwaba injine babwatengekere transformer yaigure aso muchando lige kwelimiyoka yabutolegendo gekorukunge fuse wana aba baito bakururo sana ama bagoja bairanie kwerende barete gicanga gia sengenga bagetingororo ryoka ono rinde yabetere ninga lero tigatokore barasa turangiria abantu baito tobasemia egati y'abanyakinyoro abakirana nigo bakira MCA wenseme yombya asokwimukya egetambukiro kurotota estime yobono yainanirie ebyasara magegana sebalia eira yogo chakolenda estima ani ngorali bageli ekoiraniria abagandu baito ngambi yamano asengenjo bateranira monaintu na kole barasa yeli tukoli arero asokoranga ali estima ko ntubuna wakaji bagesusu ntole tayare kubwatarana na Kenya Power na tutorengo muri uchire gakirende na inde barase ya tikiru ko ya tikiru abantu baminto kamoranje abumore gweli ogeriga moje MCP Kenya Power muna yatebire nganige
igo togokora ebarasa toena na amang'ana toena na amachiko Kenya Power emane kubekwa mosike Kenya Power na mosike omorero oyo gekero orabekwe. Omugambi bwa nsemiyo nigo boigo arwa ogokura ogotindi gochase musayonde bwensi oratoke kagumenta egechangase transformer ng'ana chie kwimokeriwa egetambukero egetindi ndotobae ogotiana kuriga abana bali baito bakale gocha banya kurina gochio omorero igoro batarikire na Kenya Power bono ndori gochiko bachingaki chio gokore amekoni iyo oye togo chikoira egetambukero ekenene igo moibori onde bwese oranyora omwana oyo ore transformer tokumuirere egetambukero ande tochaka gwaka chisiminga gaki abagambi nkonyo omwana ono bwati. Reporter egetaseni kya Ndizi TV kurwa ebunge nyali bali Masabe County ya Kisii egetaliane Mildred Momanyi. Bimuno muliki oito Mildred Momanya saroboti rwa senchira yobo ikira ntole nogo semeria bune company ya Kenya Power and Lighting nyale ko bagekuira egetambukiro kia bwango na kogorora egati yechi transformer echo chisaregete asechire yo yagesusu na bwo chinsemo chietana inenseme yirinde abamenyi na bwo igabonchoreria banyare ko babakwenyorera chinguru echo cyumurero kiranyara ko bachikobasira sobo kwareri bwabo gatiabo obonchoreria bwabo bwa kerali tuko bugatigati bwo mocho bosongo nigo bono ekiombe ekeria kia matatu owners association ise yobonya kerogo bwaye Eric Kombo banyare ko baba gwesokia na koenekia okogokera kwabo ekobwatikana no kogendera kugwa kwerigori ya mabuta gati yabo petrol ne diesel na boigo amabuta alia yeta yabagokwana litkolya rero asomo cyobosongo nigo nonya nabo batebire nigo ekerengo ekyo ekenarire ko bagego gwego na ise ase ekerengo egekekegima nabo igo banyara ko baba komochia bagendi be kigali kiriche mezigo na sekeli batebire asobango igo nigo emebasokana emengenere ko bekwane kigwa sorogongo rwagusi aya nigo akire magega ya abantu abange gusiri obugima bwa basomo basokano nyara ko bekwane kigwa obogatagati bwa omochi obosonga separa ekorwa omochi obosonga guchia se ensemo elia ya daraja mbili chinga kiechio nigo babwatani bekeombe ekyo boigo banyare ko babako boli abachumbe kurwa sorogongo rwagusi chinga kibarachi ko babagwaka ekura guchia somo swada oliorengete chibesa gose finance bill banyare ko babagwaka ekura yego tuguterara umuswada oyase batebire nigo obwate chinsemo chinyinge ekyo nyarita ko bachikomenta ebango hera chikoba gekwirera koba egurube enene guchia se abakenya bako waidanga gotomanya muri kyoito Julie Kerubo. Baraiba matatu meyo muchobosongo bakorana n'umunyakerogo matatu owners association Eric Kombo nigo baisokiri na gwakiro murai wenso moske William Ruto bunamya mano asegetambukero gyogo keiri goriri amafuta ya petrol asechishiringi sato korende nigo bako momocha sogo keikorogo ke kubwa ekero gyo komenta naende amaguta nagwete ne chiringi sato ndocenge government mbuye gotoira asensemo ya maguta agendera kona ko chiringi ibere isato na intu entorengerera tinga asenara goje goika na intu to relieve abasafiri ese amangana ya fare maguta ise ko goika about 100 shillings na intu nabo to koyeria fare kibesi kitalinge so ntokanyete egento gekoro kwa amafuta igamenta tukibesa kinyinge lakini bona tokonya kongaino bayorie siringi ibere kisiringi sato tigabanye bakomenta amafuta by 20 by 50 nekera bakuyuri tigabayuri by 50 ekera nenture na bana inji totabanyanyansa kera bagosoase kigali bona batomboje bakolina gali abantu igo boboete emetoriro bakomonyokia eserikali tige balance abana inji ko bakwenda bamaitene serikali bagwakira kikura basoka nekene nga eserikali neye gotokonya tariye guchigotoita aba beberu no bare gotoita boigo nigo bamochiria bantera babe kigali chemezigo aso comment kana kwime basikano ye para mune yabetange no muboganyo choma lounge asabasabire kigali echo nchigwete town gatikorende chatumie bypass erioko kei emebasikano accident nere mwaroje yabete Waumini Plaza asakoro kunga choma lodge accident area tware go saba county government yaito ya Kisii na abaskari wa traffic kigali chinene chi direct kuchiete bypass chitige goeta kati ye town
cause kati town y'abantu nabange bakobororo chinyombe chiramo amo congestion ne nyingere town traffic ne ko be town so chiwante ko redirect tirgu kiete bypass especially una jiriji ko ande chiro chimate daraja o chiwante ko ete bypass kore kurende sitike ko ete town takana no muswada finance bill oyokagire kobeko bosebwe bunge ankyo nigo bayogikeire kegimana kuboria babunge borogongo rwa Gusii ko yotuguterare asobogima bwarorokanire gokonga finance bill abantu buna ntubantu bamatatu finance bill toko yepinga totally naende twatebirie aba MP baito ba korukisi kisi na Nyamira tafadhali we are watching you tutete kororanga imoko makimoko tobeke se finance bill ye ndotage timo sigo beiro monene ndotage tikabisa finance bill ye yo igo tigaba MP baito babe side ya bananchi nalitora genderere biashara tafadhali Wado kolengana ne finance yo period yendoche ego chigwetigwa oikenya rego tunyanyasa ntubona bananchi ekiagera karo kurigereria economy yito ya Kenya ncherere nenjire chi tax chiachakire komentwa gotoroji ngatuiranira bakoroni buri twarwanire tukare borusi ku Kenya na nabutagete gocha nababunga abonye bago jikogetia riritiga babera Nairobi babera mbacha gocha seitoga babera Nairobi pinto barra gocha chinse nanya nabo nigo barorire buna muya bananchi korwe birengerero byabo asogwa kekura emeswada buneyo erio ababunge bataranyeti korigere rikwane ngoringe genteke getara itigwa kebe kiebe ya bananchi ngakira nigwegeti abananchi bagiyakire kura kemanya kwa nda saba bunga bage reporter yegeta seni Kendize TV Eritarian Njuli Kerubo Bimono sana muliki oito Juli Kerubo asorobotirwa senchira yobo ikirano do chaba gwatanya bwo bateberenga hagati y'amakibu yo gukora okorobekana no ogochorerwa we Kigali no kwerekana Kigali kichembesi go kenyereko bakigweta ISCO usikipara kirikire ISCO yo bogotagati bomoche obosongo mwancho murigereria turigereria hari agene tokabakorekana chinsemo ISCO yorogongo rwa Gusii nigo bono abagavana korwa ase orogongoro lya rwa Coast banyarire ko bagosike mutwe ege ikaro ekyo gyokomerana amono murayibwense Dr. William Ruto ekyo kyanyarire ko bagikoroberwa kwikiranirwa litko lyangyo lya Jumaine kolengana na barabo nigo batebire nigo okosukiwa mutwe kwoke ikarekyo ikorachi ko bagokwena na libagali ya bene barabu banyare ko bagwisaransa amona barayikorwa ase chinsemo ekyo kya Coast gati yabo abachumbe elinde banyare ko bakorigeria se oboikiranu gati yemechando abagana ko bagwetera asensemo eyege ikaro ekyo nigo gyakire magiga ya egati yechi county kurase orogongoro rwa Coast gati yabe county ya Kilifi na boigo Mombasa gotukuterare oboni wana boigo botume kibwa mogoka ase ensemo eyo yorogongo rwa Coast leo tukiwa viongozi magavana na wajumbe wakiongozwa na mwenyekiti tumekubaliana, tuko na mwaliko wa Mheshimiwa Rais na tunamshukuru kwamba aliona vyema atuite kama magavana wa Pwani ili tujadili mjadala huu wa Mogoka. Baada ya mashauri ambayo tumejadiliana na wabunge wetu na maseneta ambao wako hapa, ni kwamba Rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali katika Pwani yetu. Baada ya mkutano huo tutakuwa tayari kukutana na Rais tukiwa viongozi wa Pwani, tujadiliane swala hili ambalo linakumba jamii yetu. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa kutualika na atuie radhi kwamba tumeona tuweze kuwa na mkutano huu. Tulipojadiliana sisi wachache ambao tuko hapa, tumekubaliana kwamba tutakuwa na mkutano wa jumuiya ambayo itakuwa magavana. Togosuka mutwe omugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru nero nyarire koba gago chorwa koba omurai omutangani
unyale ko bakwenekia ekerengo kyobo koreri obuya anene chingaki agenda tukoba gwikirania obokoreri bwaye buno mugabana we county yo ya Kirinyaga yanigo achire magayo kobao kemina no gose okorwanira gwe kemina no egetindi ase abangina barai gwetande batano na babiri banyara ko bagochorwa elio korwanirira egeikaro gose korwanirira anene obubi kubwatkane kiombe kerigia East African Women of Excellency Awards nigo anyorete ekewa ekyo aseboigo anyara ko bagakwerera bunanigo agokeire ekewi kenyere ko bagakwenyorera nabigo koria irangana chiko bagakwenekia onyare ko bagagutingio bokoreri bwaye bwabotambe chinga kigendete ko bagako bomugabana we county ya Kirinyaga nabigo omunyakerogo bwa ekiombe kerikia babwatani baba governors mense ya Kenya. Of the hundreds of thousands of hardworking women who are denied ownership of factors of production like land, capital, and appropriate technologies respectively. I am alive to the brushing off of women's achievement despite their struggles and toils. Of women who have defied odds, broken barriers, and inspired generations. We recognize the remarkable achievement of women who have dared to dream and have worked tirelessly to turn those dreams into reality. These women are not just role models. They are trailblazers who have paved the way for future generations. We are recognizing you, your efforts, and as UN Women, the UN agency that is mandated to champion gender equality and women empowerment across the globe, we have been at the forefront, including in Kenya, ensuring that women take up their leadership. Ime county ya Kajiado nigo ensemo yabamenyi kurwase omoche omasimbo yogotoka ime county ya Kajiado banyara ko bagwesokia na kwemurungania sekeria batebire bagendrete ko bagosaganwa amone chingiti chia oro sana kwene kiga korekyo nigo omobunge bwa constituency yo ya Kajiado East boigo anyane ko bagote babu no gosaganwa kubwatakane chingiti chyo nigo chanyale ko ba chigotenyo bokoreri bwa botambe bwo menyi abubense mo iyo ya masimba kati yabo abana koenda ase chiskuru na kwenyorera chisemi chiabo nonyara bonigo anyale ko bakwenekia abange ba abalemia senseme yo nigo bagendete ko bako barasara iyo yanyale ko bagekoretwa kubwatakana nechingiti chichoro sana goswa seme gondo yabona gosalia ligesa nigo bono anyale ko bakubolie kiombe keria ya KWS kenyara ko begosoka asobonge na kwenekia buna kianyale ko bage korotota omurobere yo na koruse chingiti echo chigereta ko bachiko chanda abamenyi besemeyo. Tuko hapa Masimba. Now this area they have caused a lot of damage and children are even scared to go to school because of those elephants. And we have seen so much damage on our human life, on farms, on boreholes. We have seen a lot of damage from elephants. And I want to tell KWS, look, we love wildlife and that's why they are still in this area. But we love our people more. And we want to make sure they take full responsibility on wildlife management. Hakuna maana ya kuishi na wanyama na hakuna faida. Tungetaka KWS wajenge madarasa saa zingine for CSR, walete fence, wa fence shule zingine ambazo wanyama wanaingia. Tunataka kuona mikono yao. It is about time that KWS must play its role for our communities. Our communities must be respected. Our land we have given out. They are trespassing on our land. We have not bothered them, but when they cause damage. Horoboti oruo kurase constituency ya Kajiado East Manchumo ligereria na rurogo tuira ase omotimoko omotangani kigima imeye manye Jumatatu chinsa isato chebono botuko chinga kitogo swa sense moya kabere studio nyale ko batokomera na Amonere Sultan Obangi nyale ko bagotomanya aliagendrete ase BTV chigosorie imeye manye chigosori togendale toskare ngwera na tole ase obwamo nyale ko batokora emanye Jumatatu. Ndizi TV, Ubwansu, Bwomogusi.
umurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwenso bw'umuguzi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor boguzi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli merunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndio mwancho muliena kwarigania ase emesa yemanye chigosori chinse isato chingaki wasangira mange nere Josephat Amisi kurwa sense mende studio ngo kwarigania to yachake kurwa se ANC ya Malawi abwase timu ya Kenya Junior Stars kwa beraso kuburukara kweli yumo nchubuliria ayemanye Jumatatu imechi gosolito ya chake kurwa sense ya Malawi abwase abanyaruka ba Kenya Junior Stars babeira batangane kegima goswase eminano bya World Cup emaiga yo kubaikora ense ya Burundi chigolibere aseri genaresegero asekiminano ki round ya kabere aboli tkoregoro aboli tangani Kenya Junior Stars yere timu y'abagosori y'abainse myaka 15 bere ya Kenya y'abaikorense ya Burundi chigoli sato asebosa okara mwana onsi ko bachigoli sano asebosa na kwegakira etikiti yo goswase eminano bya World Cup ebyo bira gosoligwe ime ya Dominica Republic asumwako 2026. 11. Timu zote mbili zikaingia hapa kuhakikisha kwamba kwa pamoja nyimbo za taifa zikaimbwa kwa pamoja. Wimbo wa taifa Burundi ukaanza kufuata wa Kenya, na hawa ndio wanadada wa Burundi ambao moja kwa moja waliweza kuwashikilia. Ikapigwa pasi ndefu dakika ya kwanza tu ya mchezo. Hii ni nafasi ambayo unaweza kusema kwamba Kenya walikuwa waweke kitu nyavuni Mediator. Walikosa nafasi ya wazi sana, lakini walikuwa shaanza kuambia Burundi ile hapa tunahakikisha kwamba tumeenda kombe la dunia. Walianza vyema, lakini tena kosa likafanyika hapa. Tazama mlinda mlango Clairia Nshimimana pamoja na beki wake Gloris Gakiza kampatia nafasi hapa mchezaji Marion Serenge akaweza kuweka kitu nyavuni dakika ya 16. Hii ilikuwa ni nafasi kwa Burundi labda kuweza kurejea mchezoni, lakini mwisho siku vitu vingi akavifanya mchezaji mwite Rahei Roy Zokiokera, lakini mwisho siku mwamuzi akasema kwamba hapa nafasi nyingi hawa Burundi, na hiyo ilikuwa mojawapo ya hizo nafasi,
Tukio jingine hapa moja kwa moja likaingia kwa Kenya. Valerie Nekesa baada ya makosa Midecha kwa mara nyingine wa Junior Starlets, lakini mwisho siku pia walijaribu kuweza kusema kwamba kule juu tunakuja, tunapaa kule juu. Hii hapa ilikuwa ni nafasi nyingine ambayo unaweza kusema kwamba Kenya waliweza kujiwekea. Tazama alivyoingia mchezaji Susan Akoth kabla ya kutolewa, nafasi ikawekwa, lakini hapa kidogo ile nafasi ya kupiga shuti la mwisho kwa kiga tena mchezaji Velma Awor. Tukio jingine hapa moja kwa moja pale katikati, kadogo kabaya Rebecca Odato akaisukumiza. Muangalie mchezaji hii hapa nayo pia ilikuwa labda tuseme nahodha Gloris Gakiza labda ange chimbero chokoronera obobwe asense moyo kagendi nyangeni go chene tigwe ime yet county ya Nakuru asomo Naivasha abwase abantu obesogeti elio kwegokia nabo yokomyakania ase chimbere cho chia Loop Safari Gravel Series acho chokagendi nyange niyo chene getie wetania bogosoria chiminye na 50 mona 5 na 3 obesogeti kwegokia nagati yabande kuronera obobwe egati yaba negatio bobwi ngamona Hans Becking kurwa sense ya Netherlands uyubwete asense mo yichimita guse kilomita 170 abwatase chinsa isato kitake 12 ne sekondi 59 na kenda Madinat kurwa sense ya United Kingdom nerenego abwete asense mo yaba subati nigo boigo abwabaikernete ase chimberecho chokagendie nyange baene kiribuna chimberecho nigo chiko bakonya abantu go kinia go sekone kinga afya bomborongere ngamo nabakocha abo bayigete asensemeyo na kobolia abantu awesokia elio gosira egosoriyo abo yokone kinga ngo bekabale afya abo asagaya. No, cycling is really not just a sport. It's a mode of commute. And when you look at the bicycle, the simplest innovation that has continued to serve mankind for many years. But we are also seeing a lot of our customers choosing to live healthy lifestyles, also choosing to see their country more. And what better than a bicycle, and specifically the gravel series. Gravel meaning moving away from the tarmac and getting onto the off-roads. So we had some amazing visitors today going through the Hell's Gates. Wonderful, wonderful event. So we're looking to see that we get more and more people coming into cycling, not just to compete, but also the enthusiasts. Today was a real family event, and we was really proud to see kids and their moms and their dads come for this event. So Loop, as I said earlier, we're not just about financial services. We start by asking ourselves, okay, how should the financial services serve our customer? And we took time to actually poll our customers, and they are trying to live better lives. They're trying to have healthier lifestyles. They're trying to have better wellness with their own financials. And so Loop is bringing that together. And so we teamed up with our partners, Amani, who have been great to bring cycling to the next level, to be able to attract international level athletes also to come and participate in this event. So we are hoping to get this going. And I want to make a call out to other corporates. We're very proud to have the support of Huawei. Huawei came in with a very strong sponsorship for na yo kogendia enyangito sebono semino via Kenya Premier League KPL abasa mogosoria Sylvester Owino ayakonya timu ya Gor Mahia koikora timu ya Sofapaka igolemo asebosa raundi ya 32 na kabere yemenene byo via Kenya Premier League or Sylvester ni gaibekerete Gor Mahia egoli ya bene ni yobwi asetaika ya 40 na kianda na koikonya Gor kora indra kora timu ya Yugose League yo ne chipointi wikerabono chipointi 50 nebere. Sylvester Owino. Whoa! What a shout! Hey! Sylvester Owino! Lakini sio kufuata kili. Alijaribu kushika mpira Victor Hugo, lakini ni kama ugali wa moto uliotia mdomoni, unauvivia tu mwenyewe. What a goal! What a screamer! Hawa sasa ndio Kogalo, hawa ndio mabingwa. Alitoka nao mwenyewe nyuma, kachia kitu kikali,
alichotarajiwa au aliyetarajiwa kuokoa jahazi, ndio mwanzo analidunga na kulitia masimo jahazi hilo, linazama na kudidimia katika bahari ya Saba. Safari Ochengoni kwa negatiku ya sobo chobosongo maiga ya timu ya Shabana kubaikora timu ya FC Leopards chigolinye ase liga na isagero ase minanebyo via KPL wikarabono timu ya Shabana nigo ere ase libagali 15 libagali ya ligotigara ase liga ya KPL chinga ke season ya regeletigo chikoera bali na point 32 Sensemende John Makwata niga ya konyate timu ya Kariobangi Sharks kuikora timu ya Bidco United asuko yaka egolia ya mu aserigana liesagero. Chikino alichukua sare mbele ya mabingwa wa Afrika Ivory Coast. Anaangalia hapa kuipiga Ndungu, anaileta ndani kwake Eric Michemo, kataa uzuri Sospitialo Suekesa, good save, good fika kwa walengwa. Nafasi sasa inaenda leo uzuri. Victor Ngume anajitafuta. Ngume! Inapigwa nzuri kwa Samuel Ndungu sasa. Sospitialo sana toka na ukosa. Ndungu bado anapambana. Kini Ndungu anamchezea visifu. Ndungu Samuel! Punch! Oto. Jaribu kupiga pass. Bado anao Idi tena. Idi amtafuta Stephen Bwire. Bwire leta ndani huku inakatwa. Bwire penalty! Makwata! Mwili na mikono ikashindwa kutekeleza majukumu yake. Hajapoteza, amekaa pembeni na afisa mkuu mtendaji wa Tusker Sam Zao. Wanakwenda kusalimiana, lakini bado hawajakubaliana na maamuzi ya John Suswe. Wanakwenda kuteta jambo Lamek na wanapata ushindi. Wanaondoka na alama 3. Riana ina kwa ganete korwa semesa yemanye chigosoni ntetentambuka Sensemende studio egato ya kora segwamu amonere Josephat Amisi. Biamono Sultan Owangi ase manye chigosole kurwa sensemo ya kabere ye studio asanyale koba gutumanyia manga yanyale kobaga kwene kiwase ebiti beito bye chigosole Sultan gati yali konyala ko kumulekera emarago yabona ndoche no mochengo tali ase ababwatani n'abateterari anene bengoyo ase timu na Raya Junior Starlets. Yes, asense moya banyaruka sentundi ntangani ense ya Kenya toka ase eminano biri bya World Cup. Natema kuligeria asobo ikiranu enchereke minano keria nense ya Burundi. Kenya rakoba kwena kiwando chenga abanyaruka bali mbe aliganeti. Ase amatukabwa ngoiga ngagirete nga ngoigumo waziri Ababu na Mwamba okobe kwa asiri bagalia kalinga ya katatonga gitase enchiraba waziri ba kole mirimo maybe the impact yego triple ko chinse gose n'abanyaruka bali generally bakoromo kiasi ngencho nyane timu ya Kenya tera kolibu ya semina nebyo bya qualifiers byo so World Cup. Okende engati bo igonto aligere tichika ke budget yanyale to kobego somwa abo igo ensemo elia yechi gosori gose ewizara ichigosori yanyale to kobego kwene keligwa chivesa chinyinge kigima chira chikoba chikwene kyanga chanyale koba chigosira obo koleribwa kerali tukona magano anene ase wizara echigosori okwegera witongori nga chivese chikero chigosoka kurwa se wizara yechigosori tichirigosoka tugosoka gweka misi egere dotanga chivese chiasogire lakini nchigo iki ground torole biti bikorosigwa gose na birosigwa unegeti kia Gusii Stadium. Yes. Arsenal na ranga ngari ngi tukia Gusii Stadium giye kunya gukorera renovation iko onye chibese chigosoka chisoka chikore gentorimo kere permanent
mantimbaro ntombaro bagoteba ng'a aya nchente tego misiko gore gekoro tukia mitumba engori emetinye bere ande ngoreke lakini onye ndoto itigo kala ibintu bya mitumba ni chibasi chigosori toschisokia gera chisire chigosori ase orogongoro gusina babinse ya Kenya sowa gobaria bare bwango kwene kingegeti kia gusikia rosi umatentu arabwanga amaberera gaichora tora ba patient akeiga torenga angenyara kobe cross wili ngenyara kobe gukora emirimo ase chinga kichintambe jenere ko bachigo kora boy gontwa rigere twaranga etimu ya Shabana ase litkoligoro yana kobe kwenyara bubu yanyara tububu chiwikinga cha itirento ya negatinga no tutigarita ase ligi ya Kenya Premier League korende engana yogo itomo yoniringa timu ya Gusii FC yarenga se ligi area ya National Super League ya ikire kurwa se ligi ase season ya eta timu ya Gusii FC nigo yarenga se libagaria gatano limonye ndeba ase ligi ya National Super League actually bari kurwanirira na Shabana goso ase ligi ya Kenya Premier League wone kero turi no mugoko nga Shabana yategeira ase ligi nigo tukumetinga Gusii FC yare uchakoso ase ligi nero maybe ase season yego chase season chiremo tu tutware timu ibere asorongorwa Gusii chira ase ligi ya Kenya Premier League yaikire kirogene nengana Victor Boigora chiko bawoto bwatelia na otoro botia senjire bwikira nganchiroro wa ise ya National Super League ndumaite binano bine biro bya Division 2 Division 2 ngagirita bona sebono timu ya Gusii FC igiagosa sekemene ligi ya Division 1 Mano kigima timaito wasitimu jiro cha Division 1 na chira chakura sorongorwa Gusii chinyere ko chokindi wa rogo na guikala dase National Super League nengano rachiko bogotobwatelia aboigo gotomanya senchira yobo ikirano aisko yechi gosori na mange boigo tonyere ko botokwenekia nereko bakorekana isko norogongo ruwa Gusii tkoliangyo nigo abachumbe bosi pi bobomo wa Kenya kwanza nene kurasikia makia UDA rachiko bakomerana amono Muraibwense Dr. William Ruto ase nyumba yobora ya State House twanyara ko batokomorora omo Chief Whip Silvanus Osoro yuboigoro mu bunge we constituency ya South Mugirango narago bagatanga AMG agenda kibaguchiko ba ukwanera no kwenda na komogorora omukonyi bumuraibwense rigati gashawa kubatakana chimbwa chia cyabongaiga icyanyare ko bachikorokana ko bataka chingwana chikorenga nabarabwo bagoteba nigo chikoreto gwatanirikana tari ase tu ekiama kya UDA kurende ase ensegima ya Kenya litso litangania misi omukonyi bumuraibwense no akarase mukutano we asinginje wateba na bajumbe bensema ya UDA ninde no gosemeria kare oyo kabererende asoboterende bwense igo nigo aroye mu bwatani bikiama ya UDA yes kare bajumbe boka kurende na abaria officials bekiama kyo kore twarande ugwatananeka no nyenekero ichinga kichama gekero muraibwanyise agasokire insiko yense chinga gikiri akoirana nigo mukoyo murayo ko munyoraro akomopokea wono timaitigo sendoto yaba bunga baba UDA ni erali mibun mambi na mukoyi bumuraibwense rigadi gashawa aso kwa mwa gotabo asengenchoka te litkoria igoro nali ngaso moyaga gete reri ba nakurugaria liba goteba igoro ya siasa gatebia bararinga rero tindigo kwana kende rero moko genda igo rokanira ko umuntu wa void siasa igo nyegenteke kia mambi ichikole ko ase ensemo ya siasa nera bwate rumusmamo ngata itigo soasa gosona mono siasa tiatokorra ba Kenya gas asa gokora igo nabo ndote yabo yo como tebi kumuira ni line toratebe era basa kogendanse nyora Victor Boigo ayanigo achira sabara ya babere nonye twara kura sorongora Rift Valley abateneneri ba egesaku kia bantu kuru central anena baikoyo abari nigo banyara ko bagweso kina batanga ya bacha kirekyombe kirikia bagaka ikira chiko bagikobeka okugayana gati y'umuraibwense no mukonyi oyara kino inyore ndorara baraya babere bagweso kindo tayotebere nga ya nche nimbwato mochando no munanyarebe no umuraibwense na batanga nche tindo chigose mochando nororo inyore omuyega bwa abo bareta tamo no muyiga ange wikeme yare ko begweto yunyarte ko bareta ama bwatani bedini lige korino no tomrocho muraibwense na bigo mukonyo banyarite ko bakomera na asobwamo lakini amisi no nyogwate bangonde tayo gwisokiri timaiti tukugira kinamo igwo mukonyo bumuraibwense kagote banga ekikia turusetia se Uhuru Kenyatta neri Uhuru Kenyatta toretera Raila bono ngachikorigirira nje no mukonyo bumuraibwense nganyora Raila bakwana lili Naruto yes bono onyera Raila bakwana niti Naruto ningi ntakoretera Uhuru
aso aseme sanere igoti menyiti gosengane ya Uhuru nere garete utaigwa na koro agatio murai wense no mukonye ogose nengana ya finance bill asengencho ni maitinga bagosoma koro 2 different pages ngote balengwa soma gali ase manye Jumatatu nga one man one vote, one shilling. Murai bwensa gotebeke ngao no ya gotebeke ngao. Alright, mibono sana inyore okongusana no kukwanyara ko kwene kigwa nabo gotwabarorire gati ya barai gosaba chumbe anene abatenebe kiamiki ke UD gati yabo omochivu ipuntu amoro che majority leader abange bagwesoke bagatanga yaya umoroberio bwoko bagana chibesa go chiase chi county toli ko bago gotumeka wetera somoroberio ogosegeto mono mukonyi umurai bwenseri gadi gashagwa estima yabero muchanda se abamenyi ba ewodi ya Gesusu tari ewodi ya Gesusu yoka no nyene chibodi jinde gaiga ngutangu chandu gatora miss gati bari besokire umanyete okoranga baguchandika mbare sokera kindi tikolyana twaranya morora omo MC we wodi ya Gesusu Anthony Kera nyara kobaga gwesokia na gokore baraza ilinde ponsi asubwa mu banyara ko bakorigerio muchando lakini engana yenyara kobagi kubaichania mpali ganeti abobisa korwa sense ya Kenya Power korwa sense ya Kenya Power mbakira netigagu banyara ko bagotegera ebirero nabo igokwemurunganya ko binyabo banse ya Gesusu ngagete gatia mwana na igwa gukwanira misi batebanga abantu bombarambaro bayiriru chi polytechnic bago irunga nju ya nju kore kosi ya wiring ochonyore mirimo obekera abantu estima lakini magayo kogenda mbaraji mbakora skuru estima ge kogenda keigo bamunyakire basoire transformer yoro na igwo monzo gotebanga babeka chisengenge baba attachment na practical ba amasomo ali amake banyorire babeka chisengenge estima yagendera gusira kubolingolinga ekero bwairwe skuru torate bigwasa transformer igoro torali kuna Kenya Power tigaba muri abanyare kwane kasinge nchuma itena bora nyora makweli gora ya se transformer bangi basiri obugima bwabo ko batakana no gwesonania amone chigasi nemiremo eri tabarenge tigati yabo kongusa estima estima konyora nganje aya nasomete nasoma rugura iga gozenga yinga ndoka polytechnic na chire nabongo kobekera estima bayanda bwirigeri wayaye okobekera Izivi bona kare connect nyumba abanyararo nabarasiririye ubugima nyumba moyoke gima abamenyi kurwa asensemo ya Sombogo bagokera okoremwa kwa egesimu mu rubyo nyarakobogo chakiwa amwana obisiyo mu women rep me county ya Kisii ise ya ekeganja kiriyanga ya amisi umungwana narontebinga aba women rep asich county cha Kisii na Nyamira nigo bakoroka na gukora imirimo muno wetano nyana bagabana timaitiko simbwanchira nene ngane Igarandwa mubu ate umutenanari bwaike ganje kigiyanga fime studio tugakwanira monere agatabanga ekine chinsemo se bigancha bire tabauti kigimabire parale asta iyo bigo chipyomberana bigo bono nande nabatebete akarwesi getonga yaya togokora comparison nga yaye meroberio iyo mu women rep neyo mu governor nereye iyo mu women rep igeranda national government ando nyore iyo mu governor bigo ire ise yoboka kolenda abantu abonsi ngonyara baleni bo aba iyo mu women rep nyara korunga omo governor nyara korwa se national government chigo cha se county kolenda tindarara kendege kolonjwa nse ya serikali county ya Kisii chipara cha rosiwa Victor asobwango iga kera award boniga imerobeli gendere toro isikoboria abatende bechi ward cha baraba MC bagotenga ya yese biyiye iwe abata matobe bono twimurire emora ndeti so arabwa mono singinjona arabande bakorobe kananga ago tutacherepa arabo samora motoyo yemona sana mwanchumo ligereria sokoneke konyara ko sanga amo 90 kurwa kitogira chinga kichi anene imeyense moye manye Jumatatu abange banyara ko bakoboria sama buria banga ngayimoira Evelyn ngira bana takango wacha wante inga ya ka emergency ngatuka ya kale gakora iga chinsa cheikire Bienvenido sana asabalia manyara ko mogo sanga amo 90 katia ba mashabiki na ro kigima yakoneke Victor nganyare ko bako bwati manye Jumatatu katia bo Isaac kana boigo mwancho ya Eunice Isaac ni garo mu bwatani
bwa sekta ya obosombi na bwigo no montere boyo kurukuma ndevu bagotanga botambe manye Jumatatu no bagosoa banyana ko bakona mamuna into wikara mweli kura sensemo ya Facebook ndoche kefanyaribo agoteba following from Bobasi Wanyankama Isani Catholic Adi Tamati Klaunya Kenza agoteba tuned in buna botambe Gladys Kelly agoteba following live from Nyakoe Nikondani hadi Tamati. Good night to you all. Presenter Masela agotebanga hello our anchors watching live from Kericho County. Keep educating, entertaining and informing the society. I like Emmanuel Jumatatu very much. We like you too. Good night to you all and all the Ndizi family. Eid al-Adha. Nelitko leo watan vedine Kiislamu. Mayelabo nagitorairo ko ponye mwanzo. Yes. Na unga ntima itiko samisi okaro Muislamu. Agwazanga. Ingibago chengera. Niko bago chengera litko lyo kurwa ekengwanzo asibo igo botambe asekorani abo. Abako yebwate tu asobwa mukigima hamwe ne Biblia hasebo bagotanga yaya kono ko litko tulio gochengera nabo igo ko shiriki ko bwatakana no kurweke mwanzo buninchira eye moyo ko mwanchira bakorigereria barigerenga Abraham nanyata ko bakumurwa umwana oye ekengwanzo bono hali tukirio nabo likoleta bwatani ase abange bakonyara ko baguchengera ngagete ntubona abakristo etotali gochengera litukeria singencho yeso na rweteke Bimuro sana Victor wikira wo mwancho murigereria no tuguika omweri wemanye Jumatatu mbia mona sebali mwanyara ko mugusanga mona intwe gwetera senchira yemitandao na bigo kubatuke birengeri bino inchira mugenda to komukubatia emero beri ya ito hasaba gotonyara ko batukubatera mona bariki baito mwana maya asensemo ya Facebook na bagotondera gotobwati gwetera Ndizi TV News Digital gwetera nsemo ya YouTube Ndizi TV News ya website yetu ya www.ndizitv.net Sara Mumanyi nero nyarako bakwene kiabu na chibicha munelio gichago chira senchire wikara leterane guru kwa Josephat Messi leterane Victor Sultan obangi mwanchu mulile buna botambe ipo siku tuzidishenia